N dɩ noora tãabo tɩ noora tãabã b rɩka bilgri wa noorã sãn kao tɩ fo rɩ yẽ loogr poor masã tɩ b tõog wa magriba loogr poore tɩ fo le rɩ yɛsa yẽ loogr poore, a sãafã loogr poore sãn le paam n dɩ yaa noora tãabã la wotone Wẽnnaam sakra loogr poore. Yãmb tɩ yãmb yetɩ magriba wa no-kaoora wakata. Wala. Rɩb ninsb yãmb n na n dɩ wa ne wala pʋʋsgã poore yãmb me sẽn lebg ne wa rɩɩsg wakat ninga. Woto bala, donc yaa woto. Rẽnd mam beelame tɩ la sagl sẽn be beene yaa tɩ mikame tɩ neb wʋsgo noor sãn kao ned fãa yãgdame tɩ yaa rɩɩba la b tar yãg-yãge n na n dɩ tɩ yaool n ka sagl woto sãn yãg-yãg tao-tao n dɩ woto tɩ yaool mim tɩ yĩsame hal sẽn sɩng yi beoog tɩ tãage noorã kaoob wa rapa rɩta sõm tɩ f rɩk no-kẽnere n na yɩl n tɩ yĩngã menga a paam laafɩ a yeelame tɩ bala kom sãn tar fo baa tɩ fo sã wa na n dɩ rɩɩbo bilgame tɩ na n taa minit 20 tɩ yĩngã menga paam tɩ koma yi baa tɩ sãn tɩɩme yĩnga taa minit 20 tɩ yĩnga yaool n tõog n yiis n bãng tɩ koma saame. Donc rẽ yĩnga kɩtame tɩ fo sõmame maag menga f rɩɩbã wãnkato n yõsg rɩɩbã ne taaba la tɩ tɩ wala noorã kaoob wãnkata a rɩka bilgri wa Wẽnnaam nabiyaamã sẽn wilg tɩ b kao ne tamar wã wala yãmb na n kao ne tamar wã yaa sababu n zoe minim sẽn yĩnga ne sẽn da ka rɩ wã yaa bilf bala yĩngã zoe n paam yẽ tɩ yĩngã pʋ-tɩɩdã paam n sɩng tʋʋm bilfu magriba loogr poore tɩ fo sãnda tẽeme n dɩ wala wa magriba poore wa sek zɩɩba bãmb pa rɩt sãn ka sãas poore ala tɩ b le rɩ woto. Donc sãafã poore sãn dɩ wala 21 heures sasa a yeelame tɩ boto me la tɩ yʋng wakata wa me le tõe n dɩɩme tɩ yaa rɩɩba a tãaba la wotone rẽnde mam tõog n yoes weesa yẽ la wotone kɔa. La mim tɩ ned me n be tɩ la wat n na n kɔ tɩ tɩ fãa zɩ. N zãmame. Ya wʋk n kẽes bala. Yẽ la yetɩ sã maan boto a yel-kãnga a namsda yĩnsa. Wala noora kɔa lɛɛr koɛɛg tɩ kẽng n tog n zĩ bɛɛngã zĩng wɩsem zĩnga komand n zĩ ne ko n fʋrg bala n tar yẽ. N tar kẽngr bala la wakat kãnga bõ n kẽng bɛng zĩigi bɛngã ka be zakã la ka kɩ tɩ madame segl la. Yã tɩ yel t'a bɩa tʋʋm la yɛl ratame yaa tɩ mam gom kɔa a rat n dɩ tipar mam noorẽ wã. La fo wẽnem ne geta Zakaria koanda yeelame tɩ wãna. Est ce que ne n zĩ ka Zakaria koanda? Tɩ ka get sʋɩka wa geta Zakaria koanda. Aye, ya zama n zĩ ka ya zama wala m gete donc. Yaa mam dɛɛm koe yaa kom-biis dãmbã rɛɛba. Yãmb Zakaria koanda yãmb dɛɛmã ka sõma ye ala gɩ rɛm na wa yĩmba ne tara rɛm a takr woto. A yaa logtora sẽn wa ne nis yaa rela tõnd kẽ fo wa n kɩt yaa wãbr. Ra tɩɩsa nebã fãa yɩl n gome tɩ yãmb tɩɩsd nebã yãmb gũusda. Maam yõng la. Yala ka be yaa la kõore aywa dẽnd d na n pʋsa yãmb barka tɩ yãmb me tõog n yẽesa yãmb me sã paam tɛka la na lebg le paa yãmb neng yɛsa ra la yãmb soglg ramadaana programa noora kaooba la suhoora rɩɩba wakat sa tɩ yaa be bal la d na n kẽ kalam moogã la tẽ tɩ d na n kẽng tɩ a bãnde kõd bũmb-bilf wotone n bala ba yaa sɩd-miig n na n be beene n maan ãnna sɩɩd dãmba tɩ d paam segonda nu pʋgẽ bala. Ramadan Karim à tous les fidèles musulmans. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. D na le pʋʋsa masĩn dãmb wã neb ninsb sẽn be be rũnnã n yõgd ne tɩ tʋʋmdã tõog n tat wotone wã tɩ d yeelame tɩ yaa Abdurasmane Bãnde, Abdulalim Zongo, Mahmud Wedraogo tɩ radio pʋga neb ninsb me sẽn na n zĩnd beene n tõog n tus la b tak tɩ yãmb tõog n paam vẽenem buud toor-toorã Abubakar Kɔmpaoore tɩ b boondẽ tɩ maneg zogdo aywa dẽnde d na n lebg n wa kaane tɩ gafara Ahmad Sani na lebg wa kaane wa paam yãmba Sheikh Ziba tɩ gafara na n dɩng paam Ali Salam tɩ bãmb kõ programa tɩ daoola paam yãmb tɩ bũmb ninga sẽn pʋgda wa bɩ yãmb me kõ Ali Salam. Ka be d pʋʋs la barka d pʋʋs kelgdba. Auditeur dãmba, téléspectateur dãmba, b taoor dãmba la sẽn zĩ neng taoor d pʋʋs n beene wa, yãmb sẽn yaa kelgdbã d pʋʋs n beene yãmba tɩ sã ne rũnnã yaa tẽne wã, bɩ rũnnã ka tẽne, yaa lundi, marsa kiuugã sẽn piiga la nii wã n yaa 2024, yaa ramadaana rasma nii. Tõnd sẽn loeya rasma nii la wotone la waoogdɔ ka bilgame tɩ tɩ yong n teeme sugrã rɩɩbo, bilgame tɩ tõd be wãnkata nusã lo minita nu, 5 heures 5 minutes. Wakat kãngã yãmb yaa la sugrã rɩɩbo la sẽn sɩng zaame n tall n sɩng ne ramadaana sɩngre rag n yaa n wat n loog minit piiga la rũn kãngã wotone wã sẽn yaa tẽne wã. Tõd beoog yãmb sã yiki 5 heures 5 a rɩɩba yalsda wakat kãngã la no-kaoorã wãnkato yẽ ka tɛke n ket n yaa zaabra 18 heures 18 minutes. Waoogdɔ ka ne bʋ dɩ la so bãmb me tekr n teke tɩ 5 heures sã loog minit piiga la yoobe sugrã rɩɩb tekrã beene no-kaoorã yaa 18 heures 29 minutes. Kʋdgo bãmba ad yaa tõd be wãnkata nu 5 heures sã loog minit a wɛ la kʋdg rãmb yalsd b sugrã rɩɩbo 5 heures, voilà, 5 heures 9 la kʋdg rãmba bãmb yalsd sugrã rɩɩbo la zaabra yaa zaabra 18h22 la b kaood noora d na n kẽnga bãmb foora tɩ be bãmb foora rãmba yaa tõd beoogo 5 heures 18 minutes la sugrã rɩɩb yalsda, sã n ne noora kaoobo yaa 18 heures 31 minutes la kʋdg bãmb foora rãmba kaood noore. Dedugu bãmba sã ne 5 heures 18 minutes la dedugu rãmba y gaa farko dedugu yaa 5 heures 13 minutes la sugrã rɩɩb yalsda, no-kaoora yaa 18 heures 26 minutes. D leb n wa bãmb foora ne d sẽn tudga yĩnga, bãmb foora yaa 18 heures 18 minutes la sugrã rɩɩb tekda, la sã n ne noorã kaoobo yaa 18 heures 31 minutes. D na n yi be na n kẽnga zĩyãre, zĩyãre yaa 5 heures 5 minutes la sugrã rɩɩb yalsda, la sã n ne noorã kaoobo yaa 18 heures 18 minutes. D sã n yi zĩyãre, d na kẽnga maanga, maang rãmba yaa 5 heures n loog minute a naase, 5 heures 4 minutes la sugrã rɩɩb yalsda, la sã n ne noorã kaoobo yaa 18 heures 17 minutes. Doori bãmba rũn kãngã daar sẽn yaa tẽne wã, mars kiuugã sẽn piila nii yaa 5 heures pilli la sugrã rɩɩb yalsd doori, la sã n ne doori soolmã b sã n na n kao noorã 18 heures wã tɩ looge minute piiga la a tãabo, 18 heures 13 minutes. D kẽng gawa soolmã tɩ beene na mikame tɩ yaa tõd beoogo 5 heures 12 minutes la gawa rãmba b sugrã rɩɩb yalsda, la yaa zaabra 18 heures 25 minutes la gawa rãmba bãmb kaoodb noora. Kaya soolem wã na mikame tɩ yaa 5 heures 4 minutes la kaya rãmba sugrã rɩɩb yalsda, la no-kaoorã yaa 18 heures 17 minutes la kaya rãmba kaoodb noore. Fada ngurmã bãmba yaa tõd be wãnkata naase, 4 heures 58 la fada rãmba sugrã rɩɩb yalsda, la sã n ne fada soolem wã yaa 18 heures 11 minutes la bãmb me kaoodb noore. Tãn-kʋdgo yaa 5 heures pilli la tãn-kʋdg rãmb sugr dɩɩb yalsda, la sã n ne noorã kaoobo yaa 18 heures 13 minutes. La na n tɩ basa ne wa yugi, tɩ sã n ne wa yugi yaa tõd beoogo 5 heures 10 minutes la wa yugi rãmba sugrã rɩɩb yalsda, la sã n ne wala noorã kaoobo yaa 18 heures 23 minutes. La d sẽn wilg wotone wã yaa Fédération des associations islamiques de Burkina, yaa b sẽn gãnega soaba la tõnd sẽn dɩkde n taasd yãmba. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin, barka la yab salam atende beogo yãmb sõn kõ wakat nins ba sẽn yaa sugr rɩɩba leb yaa wakat nins me sẽn yaa noorã kaooba wakat sã tɩ yeelame tɩ tekr bilfo n teke baa tɩ sã n migame tɩ wa wogdga noora sugrã rɩɩba wakata noora bũmb n teeme, la noora kaooba wakata ya bãng tɩ ket n yaa 5 heures gafara 18 heures 18 minutes, voilà, zabr 6 heures moora yeelga bala yaa woto. 6 heures wakata yo ka 6 heures, 6 heures, 6 heures yaa yãmb yãmb tɩ sã yaa wala nasaar-dãmbã yaa bãmb pa get tɩ wã yaa bũmb yaa dépasse bãmb zẽn-lalmã nasaar-dãmbã wala b rãmbã bãmb ket n kõta wotone wã 6 heures yʋng 9 heures, la rũndã 9 fãa yetɩ wala yʋng 10 heures n ka yetɩ 22 heures ka wẽ wa tɩ yeelame tɩ ada beela sẽn dat n yeela ka yʋnge d na pʋsẽ barka d bõe tɩ Sheikh Zɩɩba soglge la d bõs tɩ Sheikh Abdurahman Bande rãmb ne équipe fãa me soglge tɩ na wa tɩ kẽ Ramadan kiba yaa pɔgka la bilfu n tõg n degs kiba ninsba sã n be beene wã. Dẽnde Abdurahman Bande sãn soglame tɩ bɩ d na tɩ paama virgule bilfu tɩ re wã la d wa tɩ Sheikh Mohamed Zɩba wa tõg n kẽ kiba yaa kũunã pʋgã. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. منك لم تر قط عيني، وأطيب منك لم تلد النساء، وأجمل منك لم تر قط عيني، وأطيب منك لم تلد النساء. يا رب العالمين، وبحق المسلمين حامدين وشاكرين، الله الله الله، وبيد رسول الله اسقني شربة نجاح، الله الله. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin. Cheikh Mohamed Ziba, Ramadana pʋga kiba yaa sẽn lagm n be beene wã rũnã yaa bõe n be tɩ yãmb na n dɩke n taasdo? Aywa, mabiiga Abdulgani Sanfo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tɩ yaa sɩda mosã d na kẽesã ne Ramadana kibã pʋsẽ tɩ pipi d na n tog n taasa taaba sẽn yaa ne Ramadana kiugu, a yaa mabiida pãng paasg kiugu, a yaa nong taab kiugu, a yaa sõng taab kiugu. Kɩtame tɩ Arabie Saoudite dãmb no-rɛɛsdb zak sẽn be ka tɩ boond tɩ ambassade d'Arabie Saoudite, ad bãmb na n yõgna sẽn boond tɩ rupture collective, wilame tɩ yaa seg taaba zĩ yɛnde ne mabiiri n kõta noorã ne taaba. Dɩl kɩtame tɩ bãmb na n yõgna sẽn yaa ne Burkina Faso lislaambã lagem taab sul kãsenga yẽgr wã n boond tɩ Fédération des associations islamiques a siège wã, ad yɩ sibra sẽn looge n zems marsã kiuga rasem 13 324 yaa waga 2000 kaan n bala. Dɩl na tʋg n paama tʋm nan taaga tʋm na taasa Abdulhalim Zongo la n viiga Abdurahman Bande tɩ bãmb na yɩ sababu tɩ tõnd paam vẽenem sẽn yɩd wotone. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله أكبر، لا إله إلا الله. Alhamdulillah rabbil alamin, pʋʋsd Wẽnnaam barka d sall nabiyaam salgame pa tar tɛka. D miyame tɩ rũndã kiuugã yaa ki-kãsenga, yaa no-loeer kiuugu, yaa manegr kiuugu, yaa alquran kiuugu. La Wẽnnaam bʋyame Arabie Saoudite ambassadeur n be ka wã a togsa goamã koeesã pʋgẽ tɩ Wẽnd maaname tɩ Arabie Saoudite rɩka na kẽndre n organise no-kaoor n kõt sɩlamba zamana wʋsg fãa. La pʋɩra ra pa ta Burkina Faso ka ye, rõnda la bãmb me keng pãnga yel tɩ Wẽnnaam sak b na n waame organise. La b leb n yeelame tɩ Wẽnd sẽn sak b ratame yaa sɩngr la woto b tara nin-sõng n na n kɩt tɩ yʋʋmd fãa tɩ b gilli bɩ b kell n organisd woto. Organisation kãngã pʋgẽ na n kell n paas sɩlaamda ne taaba manegre, sɩlaamba ne taab manegre, zamana sũ-noog kõmba ne taab manegre, donc ya sũ-noog hal wʋsgo. Bãmba me esayame n na n gese la b esayba tol n kɩsa biisi nebã sɩd saka wa dẽnd yaa manegr ne manegre leb n paasda confiance nam ne taaba dĩinã me saglame tɩ ad n bii fãa tɩ m tʋʋm sõma ne f zĩnd n taase khasatan ya no-kaoore b wa ne b dépense wʋsgo nebã paam n yõ koom b maana taab doose. Wẽnna gãneg zaman bãane, Wẽnna kɩt tɩ tẽnsã yiibã lagem taaba manegr wɛɛngẽ la Wẽnd minim wɛɛngẽ na yet tɩ zamana fãa paam kẽng taoore ne Wẽnnaam yolsg wɛɛngẽ, inchallah. رمضان يا رمضان، يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. D na n kell n sãag ne koe-zugã Cheikh Mohamed Ziba sẽn kõ wã tɩ kala émission sẽn wat n na n baase d na lebg n wa Ramadan kiba yaa zugu tɩ b tõog n kõ kiba ninga b sẽn n dag n sɩngã tɩ naka baasa. Cheikh Ziba, aywa, dẽnde yãmb tõosa koe-zugã d ka mi ala yab salam tɩ d beoog rat n kõ koees beene bɩ tɩ d na wa d mabiisã nengẽ tɩ b lagem kõ b tagsa, inchallah. Ayo, mam na n basame tɩ kõb tɩ bãmb wa ne koeesɛ tɩ bũmb sã bes na paase na paase. Aywa, dẽnde Cheikh Ismail Ouedraogo yaa wa bãmb ratame n kõ koeese, donc bisimla. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. D pʋʋsa yãmba sẽn be b tʋʋmd zuga woto la d pʋʋs n be masin dãmbã wã, d pʋʋs kɛla fãa gil kɛpɩ sẽn ges tõnd wakat kãnga. Tõnd na n kosem tɩ yãmb permet tɩ tõndo tɩ tõnd rebondi bilfu leb n wa kõ témoignage sẽn kẽed ne wala lotor sẽn da kõ. Wala no kawara rɩɩba alhaala, parce que tõnd de zãn tʋma lame n yãnd nafa ning sẽn bɩ a pʋgã tõnd na n na n kell n pʋɩ ned mabiisã. Mikame tɩ noorã sã n sɩd ka woto tɩ fo paam koomã yũ bilfu tɩ sã yaa ko-zaal ala fo me na n kao ne ĩmã tɩ ya tamaro, ĩmã tɩ ya tɩɩ biisi tɩ fo kao ne noorã la f yũ koomã tɩ ba tɩ ya pa yir wala vɛɛrã yiibu la fo bas woto la fo kẽng n tʋg n pʋʋs ma-ribã pʋʋs alɩbã roogr poore tɩ fo rɩ wala lotora sẽn bil'a zem tɩ fo tara wala tɩ biis n na n leb n di zem tɩ ya wala salat rãmba. Sã n mik tɩ fo me alhaala ya wala tõndo ba ya bẽere tɩ fo yelme paam yẽnda bilf woto n di fo sẽn di bilf woto n yik n na n tʋg n yɛls tarawisã pʋʋsmã la d bilmã maan lɛɛra tã fo sẽn yaa meng fo yĩngã. Bɩ en forme quoi. Fo mengã bɩ en forme ba tõnd rɩta la wʋsg wala loto la sẽn da gɩla modɛl ninga wã leb n kao noorã yũ koomã wʋsg n rɩ wʋsgo sã wa kẽng tarawisa pʋʋsã wotme fo sũur pʋd ne limam. Tɩ wa yã sɩsd masã. Fo n tɩ wa yaa fo yĩngã fãa maasd woto la sã n mikame fo rɩka rɩɩbã alhaal wa loto la sẽn bil modɛl la ninga wã hakɩɩka da neemã wʋsgo wala fo yaa n yũ koomã bilf bala n zemse la fo kẽng n tɩ pʋʋsma a rɩbã leb n wa fo sã n pʋʋsma a rɩbã b rɩ wʋsge fo yaa n dɩ wala bẽere yĩmã salat la loto la sẽn bil n bas n leb n kẽng sã fãa n tʋg n ges fo sã n dɩk no-kẽnd kãngã n na kẽngẽ fo na mik fo laafã mengã pa tɩ sẽn sɩbd tõnd parce que tõnd paam n kell émission sɩngã loto la sẽn bila tõnd kell n dɩka la n bal ning tʋʋm pʋgãngo wala a yãa nafa tõnd leb ye sagl neb me tɩ b rãmbã témoin wala sɩd yaa nafa meng hakɩɩka. Donc d pʋʋsdame n na n maan doos kõt loto la wʋsgo. Donc kẽnd wala tɛm ning sẽn gom wala mosã wɛɛngẽ wã tõnd sẽn na n togs tõnd responsabilité wã wɛɛngẽ pipi tõnd ningrã wala tõnd lislaamba taoor namba tõnd ningra bãmb responsabilité wã taoore tao tɩ tõnd yaool n wa ne gouvernement, parce que mingã mim tɩ gouvernement soa nebã fãa gil kɛbe n yaa lislaamba la sẽn pa lislaamba la mosã maana bil bũmbu fo soa neda soa bũmbu. Yãmb mim tõnd gouvernement wã me sẽn la be rɩ a wotone wã tẽngã sẽn yaa la yɩka kɩtame tɩ yell woo yell fo n tʋg n ta tõka ne dĩinã sã n ba dĩinã taoor nam n yik n wĩna b yals a zĩigã gouvernement pa kẽesda tʋgre. Donc gouvernement sã wa yik n pa paam dĩinã taoor nam sɩngre la b na n kẽ na n recadre yel-kãngã tõnd dĩinã taoor nam n na n lebg n yik n ning b taalo la tõnd dĩinã taoor nam sõm n yik n engage ne bũmb ning sẽn sagla bãmb dĩinã wɛɛngẽ, parce que bãmb kõta tõnd vẽenem tɩ bõosã woto mengã gɩd ame bãmb leb ye wĩndame ninsala alhaala n sõm wa ta wakat la ning t'a yaool n kẽ bõosã pʋga ne sẽn tõnd n paam tɩ alkadra t'a bũmb ninga t'a yiisa mengã bõosã pʋga la tõnd mikame tɩ bõosdbã sẽn be rũnã rũnã a commerce la b maanda wala a commerce meng hakɩɩka la gouvernement tõnd gesra yẽ wã dat n zab ne la sẽn yaa lislaoongã yoola b rɩk n ning taoora lislaambã sã n pa yik n sɩngẽ gouvernement yɛsra na wa rɩka to n na kẽes n na engage yɛla premier tɩ lislaambã wa tɩ yik tɩ b na offense b lame wat fãa gil kɩ bẽn tara wala témoignage namba neb sẽn da sɩngã wakatẽ wã tɩ karen-boodã rãmb yik n wa ne bãmb me yik n wa ne intervention nam ninga tɩ tʋʋmdã ra leb n yalsa kɔa. Donc tõnd yetame tɩ pipi t'a wa tɩ gouvernement kẽesa tɩ tõog n tʋm yɛls ne yel-kãngã yaa tõnd lislaambã taoor namba n sõm yik n yɛls n wĩna bãmb yals a zĩigã la bãmb da tɩ tʋʋmda kẽnda kẽn ninga tɩ gouvernement wala n dɩka pãngã n tʋma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pʋsa yãmb barka Cheikh Ismaila Ouedraogo tɩ yãmb sɩd wa ne vẽenem buudu to-toore. Aywa tɩ na n yɩ nafar ka mi neda tʋra t'a micro wa Zakaria Kõnda la vẽnegr me sẽn paasdẽ tɩ tõnd vẽnegr tɩ tõeme wa gom n tudg wakat dĩnge. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na pẽga Wẽnnaam, Wẽnnaam pẽka pʋʋr n na n kʋ wa pʋʋsg la tɩlg la yʋls n kõ nabiyaam wagla Mohamad sallallahu alaihi wasallam ne logr poorẽ d pʋʋsa n be b ka wa fãa gil kɛpɩ ne koe-zug ninga yãmb sẽn wa ne wã a yaa koe-zug sẽn sɩd yaa alhaal wʋsgo ne wakat ninga Wẽnnaam me gɩdgem tɩ b rat sã bõas la masmasã wã menga lebga yel kɔa ne nina meng wat n gɩda tɩ fo yaa Wẽnna reege Wẽnna reeg tɩ baas n fɔrsd foo menga sã n yik n dɩk sʋra fɩrãm wã la d getame tɩ sẽn maand b woto wʋsga ka sẽn karemd b karem-bogdẽ wã meng masã ye masã a bõosga a développe wʋsgo. Donc tɩ nika fãa sã n zĩig masã nina meng tʋlg suida essence meng n zoa montɛ tɩ yaa miisã wã la a saad n bõosdẽ. Bon, nina système wala donc a système dãmba yaa wʋsgo. Bon, la tõnd n tar zĩig ninga n na n bõos paas bũmb-bilfu yaa wa sã karen-bogdẽ dãmba na mikame tɩ karen-bogdẽ dãmba karen-biisã wʋsga meng n be karen-bogdẽ wã wʋsga ka le bõosde wala parce que tara kaset ne karen-bogd dãmb sãnda karen-biisã meng n be be wa b tʋmnam wʋsga yaa pɛl la b wẽeda n gilgd n koodẽ tɩ korenga ɛɛr sã n ta n be b wa maane. Bon, la karen-bogda rãmb me sẽn na n tõog n yiki n tõog n malg yõome tɩ zemse b nin-kambã saam dãmb yaoodo wala parce que sã n dãmbe beetame tɩ yaa rɩ-rãmbã sẽn ka be wa rẽnda kambã yi n bao rɩ-rãmba la b sã n dogl kambã saam dãmb yaoodo parce que biigã sã n dag n bɩ a ba wa zak n be a na n dɩtame a na n yũudame a na n yelgdame. Donc tɩ yãmb deglg yella n malg moderniser t'a yɩ sõama bon. Biiga sã n wat n yãmb sã n dat tɩ biiga zĩnd ka yʋʋmde, yãmb na n yaoo wotone wakat kãnga, yãmb na n bãng n paam zãa biiga n wub biiga wub sõngo, wala tara yi n wʋk zoga taab yẽnga ne fo wa kõs biig t'a wa yɩ alqur'an karen-biigã, wa mik t'a lebga wa di-sõn sõ yũuda, nina lebga siga yũuda, nina menga makirem wala bõosd n wʋkd rã kɛla yũuda. Donc tɩ yaa alhaale, donc la b na n moderniser yella. Fo n wa nes biiga tɩ be tɩ n bõs, fo wa nes biiga tɩ wilga qur'ana, wẽnd sakr poore yʋʋmdã, fo na n yaooda wotone, la fo na n modgame kiu woto, fo na n modgame t'a paam fut wotone, a noeeda wotone kiugu, fo na n wa ne safãnde bõmb m tagsdame tɩ b na n degl yel-kãngã buudu. Donc tɩ b tõog n deng regle karen-bogdẽ wã, tɩ karen-bogdã karen-biisã meng ne zĩ sɩ n bas bõosgã masã n saad b yeng n bõosdẽ wã, b na n tõog n zaba ne yel-bãmba. La tãnk tɩ karen-bogdẽ karen-biisã sã n ket n yit n bõosdẽ, b sã n deem n na n zab ne yeng rãmbã fãa gilli, na n mikame tɩ bʋrg na n zĩnda wa sɛ Ismaɩl n da yeela pĩnda yik n makame t'a bʋrga yɩ wʋsgo yãmb pa ne. Donc yaa Wẽnnaam maa ned gũudum, la ka ne bõosgã masã wã a tʋlg n lebga komer sɩd-sɩda ne fo n wat n tẽ n kõt f patron pisi menga t'a reeg n ningd fo doaga tɩ neda meng yaoog n tẽ n zã fo. Donc a yella rata gesgo, donc tõnd me da n tar n na n paas la wotone. Mabiiga sẽn goma, tõnd tẽega tõnd pag yembrã sẽn n maanda buudã zomda montɛɛre sɩrs bɩ moda la b zomda n taa yãnse n sig ne facture dãmbã wã ne yɛl woto tɩ kas pʋgã yɛl n saa tɩ bãmb dat n maan bõmb bõe dat tɩ b complète bõto. Donc pipi wa sẽn na n sɛg tõnda mikame tɩ nedã n zĩnd beene n me saba mam ne tũu taaba, mam ne mabiiga Yusuf tɔko, bãmb yetɩ bãmb kell n kell ne yel mam tɩ ad yaa tʋʋm la woto, mam yeele wo faa maana neere. Aywa, tõnd kell yeel ay tõnd me bao goam n gome. Donc ka yel rasmã wãn poorẽ masã wa yãnesda zaka noore, tõnd nin-kẽemã zaka noore mam yãnesda la sẽn le wa même système, pagã le wa même système woto ne a suiiri sã n ta yãnese na n le gom même sʋʋsa quoi. M yeela yaa sõma, m kell n tar kõom bala. Donc wilgame tɩ rũnã wã yel-bãmba buudã sɩd yaa wʋsgo, nebã sãn développé tɩ yaa wala d mabiiga Zakaria kõnna sẽn yeela tɩ ka le yaa leba kom-mɛrg quoi. Effectivement, nina meng sɩd fãa sãn sɩd bãng nina sẽn tar bũmb ninga, n mim tɩ neb n be ka ne n bõs woto hal n leb village rãmb wã menga n maan bõn nii gʋʋlg la bõmb me woto la wat n bõsdẽ quoi. B rãmbã menga tarame yɩɩda fo sõma la wat n deegd yãmb piisi wã. Donc d mabiiga, salamu alaikum. Aywa, bismillah ibn Ayman nan. Ba fãa n deng taoor n goma a tõnd me kell n paas tagsgo tɩ na n mikame tɩ sẽn dat tɩ bõ yʋʋra Abdulmumin kẽndr beoogo, wala tɩ sãn dat tɩ bõsgã yẽ kolg weoog, donc b na n deng n yalg karen-biis nins me saad n bõsdba kɔa, tɩ wẽnd sak loogr poore n kell ba fãa na n tõog n gesame. La ya wala mabita sãn da gom tɩ looga sãn data yaa sẽn na n kɩt tɩ ned fãa fo n na n tall biig n wa bɩs modg n yãk yaood n kõ fo tɩ f yaood kɔa, tɩ bũmb ka be zaalem sẽn na n yɩ sõma ye, bũmb woo bũmb fãa gill kɛpɩ n dat tɩ tall yõodo, donc mam tɩ fo yao ligdi yaood n tõog n paam tɩ yɩ yõod kɔa. Donc b sãn gãneg baa ki yaoodo n maan yaa yʋʋmde tɩ b yaooda, wẽnd sak loogr poore ka makã na n le tõog n saa n gilg kɔa, tɩ ka rẽna mikame tɩ n saad n gilgda wʋsg menga fo ka mi f n kalemd ɛɛr ninga kɔa, ɛɛra wat n wa loogame tɩ b ket yĩnga n ket n saad n gilgdẽ tɩ fo ka mi bãmb kalemd ɛɛr ninga ye. Mam na kõ kaseto m zee yẽ a yembre meng t'a gilgd woto t'a a menga kẽne woto wa bãad kɔa, mam yel yaa bõe la fo rɩla fo menga ya woto. Donc mam lɩka koŋ-kõngã pʋgẽ gɛsa mikame tɩ yaa nem yaa lislaam ka sõm n dɩ nem ninga la n be koŋ-kõngã pʋgã t'a rɩ t'a menga fãa lebg kaam t'a kẽne woto, donc lebg wa bãad kɔa. Donc b sãn Sheikh Mohamed Diba bãmb na n wa leb n wa kõ kiba yaa tõnd sẽn dag n yetɩ d na n kõ tɩ ka tõog n kõ wã tɩ yẽ poor tɩ d wa pʋʋs taaba wẽna wat ne la masã d na n paama d biiga tɩ bãmb baase koeesa sẽn yaa koe yelem yaa koe nood noodo tɩ d yaool n tɩ baasa tʋʋmda. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. N pa wẽnnaam bark kʋsgã sẽda nabi Muhammad alayhi salatu wasalam na pʋgsa roogd n tʋmba fãa gilli la na pʋgsa yãmb bark ne yãk yam n gãnega ramadana émission ka dat yaa sabab n naf nebã sõma la wẽna kell n paas segd sõngo mam me na n kõ mam yam tagsg koe zugã pʋgẽ. Mam yaa Abdulaziz Kabore. Wala mam na n kõ yam tagsg koe zugã pʋgẽ yaa wa wato minsã me n bõosdẽ wã minsã sã n tẽ n gãnega wa na kẽndre tɩ ned sã wa be na n bõose bɩ bik n sõs ne soaba n sɩd kelga problɛmã sã problɛm na sɩd-sɩda b yãk ned mosã t'a b ree sõngrã n taasa soaba sɩd minsã wʋsg bɛame tɩ ned sã n pʋʋs fãa ned fãa na yik ne tɩ n yika nebã tãab ne wã ne problɛm bon fa pa mi ãn sa problɛm la ãn soab n tar problɛm meng la sɩd yãmb na sõnga soaba kɔa wat na n buri neba nina me mi yikame maane tɩ yaa a zʋgd nina me tõem tɩ yaa pakr n sɩd t'a yik na maane la b sãn gãneg na kẽna na n vɩɩsa zug n sagd poorẽ tɩ yẽ n paama wa yib zĩigã pʋgẽ kɔa. Ibarka Rabiga Abdulaziz Kabore. Cheikh Mohamed Ziba dans le wa yãmb nengẽ tɩ yãmb wa sõngdo tɩ baasd d kiba. Sãn kõ mam sore seconde piste bala mim tɩ yaa Rajab Salam me yãmda kosolem tɩ b ra dɩ koɛɛg koe zugã tɩ b ra yet tɩ b na kosame tɩ m biisã sãn tar paasg d ka me tõe tɩ b ket n tar paasg n dat na paase la mam da tar koɛɛg zugu d tɩ rame tɩ d biisã lagm n kõb nasaar n boond tɩ proposition rãmba n sẽng ne ma biiga Ismaɛl Wedraogo la n ket tɩ ba fãa gil n lagm n dɩ koɛɛsa yaa proposition rãmbã nasaar sẽn yet tɩ yaa concret wã tɩ yaa sõma. Wala dɩl kɩra tɩ yẽ karẽ wa proposition rãmbã zugre yã mim tɩ pĩnda b sãn da gom bõos rãmbã yelle yaa b n sãam lislaoongã yʋʋra yaa yẽ n da reng yaa zu-loɛɛga tɩ b na n maana wãna la le sãam tẽngã me image tɩ tẽngã sã wã be tɩ wakat la wakat fam nem tɩ million rãmb n kẽeda pengr lig tɩ kãmb ka tɩ tʋʋma tɩ yaa bõndo tɩ yaa fe rãmb n lab yaa kɩdame tɩ pĩnnã a phénomène b n da gomda yaa a sãam lislaoongã yʋʋre la le sãam wala tẽngã menga image la rũnnã d tõe n yeelame tɩ a kẽngã taoor bʋl ka la gomda sãam lislaoong a yɛla wẽngã masã pipi yaa sẽn gom tɩ insécurité routière fe rãmbã taoor b yaa wotone wã a yaa zu kãseng menga mobil n dɛra bil bala yaa masɩɩba a sãn tɩ gãngrẽ tõnd be wakat ning sẽn boond tɩ insécurité wã meng wa terrorisme yɛla yĩm yaa yɛl bedre yẽ mim tɩ pĩnda b sãn da gom bõos rãmb yelle yaa wala karen-biisã karen-bʋkã la b ne moasã déplacé interne dãmbã waame tɩ fe fãa noore fo sãn yẽnda b zãma beene wakat ninga fo ka mi b n yiib menga b wat n sega taab beene donc yõ me yaa yɛl bedr menga kam n na n ta wa kam école yʋʋma yopoe yʋʋma nii bɩ n yɩɩd woto tɩ b naag b barem no-marem tɩ b na n tab yaa bõosdba kambã na wa lebga wala bõe beoogo a yaa bũmbo d tao sõm n tags wagle tẽngã d fãa gill n sõm na taab n bao solution bao sã n lebg masiiba t'a sã rat n na n sig ned zugu ka welg tɩ yaa moẽmã ka welg tɩ yẽnda sẽn lagm n maanda fãa zãnga église rãmbã miisa fãa gilli donc a wẽnga d sãn ka tagsã mosã ka gũuse d wat n koodame tɩ moogã ket n le yit yasa wilgame tɩ na n zabd ne tɩ zoab soolsmã tɩ le wubd b yasa ne mik bũmb ning t'a be rũnnã donc a phénomène yaa phénomène bedre tɩ ka gũusa tɩ yik zugr tɩ le wa ne ka ne ramadana saabo tɩ malg n le étude n paase tɩ yaa tõnd me tã n koeem la woto d na n kõ wẽnnaam sakr la pʋgẽ Rajab Salam sãn ka tar paasgo y na yaool n kẽ kɩbɛr pʋgẽ. Aywa, bisimilla. Donc Sheikh Zibad na n kelga yãmba tɩ baase ne kiba d sẽn yeel tɩ fondation kanisa leb n zĩnda zaame hata wotone yaa sõng naab soolmẽ wã mabiisa sẽn yaa pa wʋm la pa gomda rãmb nengẽ n kõ kũuna. Koɛɛka be dɩl yaa wotone mabiisã fãa gil koɛpe dɩl yaa sãn kẽed ne ramadana kɩbɛ pʋgẽ la d na n kẽ masã tɩ wilgame tɩ fondation kanisa n yaa Alaji Inusa Kanazoe PDG Alaji Inusa Kanazoe sãn lugl sã n yaa ne sul ninga wã tɩ yaa sãn. kẽed ne yẽmba zoeera kũmg yelle dẽd bãmb le basame tɩ b sũurã gome tɩ na mikame tɩ lislaambã sula wã sõng loogr poorẽ wala mouvement sunnite communauté musulmane tigania la zẽng n pare na mikame tɩ b sõngrã kell n takame kẽng yãagame kẽng taoore na mikame tɩ b zĩnda sã ne sõng naab soolem wã ad yaa mugsa sẽn be beene n karemda la b rɩk sõngr wotone nan tɩ taas bãmba rãmbã ad yaa mui yonda sẽn boond tɩ 25 kilo wã yond sẽn na ta yond kobsi la wala ligde ya seefa wa ligde sẽn ta wa million nu wotone la b rɩk n na n tɩ kõ bãmba rãmbã ad yaa Sheikh Abdallah Dɛɛra bãmb me yaa kõta no-rɛɛsa yaa bãmb me kell n dɩk kũunã woto nan taas sã yẽ ne mugs yẽne d tʋmd n taas Lasane Sãnfo la d biiga Abdulgani Sãnfo dell la bãmb yɩ sababu tɩ tõnd na paama vẽenemã tɩ yɩ wotone. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Pʋʋsda Wẽnnaam bark kosgo, Wẽnnaam yaa soab ning yaa soab n wagle, yaa soab n zɩsgo, Wẽnnaam yaa soab ning yaa nimbãan zoɛta n zoeta yemsã nimbãanega. Pʋʋsda soab n kãng wʋsgo ne loogr poord salla nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Tõnd fãa sẽn tik nabiyaam ninga n bao tɩlgr la põsga dũni zakã pʋga la alkiyom zakã pʋgã, Wẽnna põsgd fãa, Wẽnna tɩlgd fãa gilli. Rũnnã d bee ned mabi-taase n yad nong n taase yaa neb me Wẽnnaam sẽn maane tɩ goamã yaa tʋʋg nebã rẽnd tɩ b tar nidg pãng Wẽnnaam dĩinã pʋgã n karem ne la b vɛɛsdẽ la b kelgd waazo wã. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna baas b fãa gill baas neere. Rẽng ala Yinusa Kana zoe n yaa fondation kanisa taoor soaba n leb n yaa kanis international na président. Bãmb n tagse n yetɩ Wẽnnaam sã n yʋls fo bʋs yʋls Wẽnnaam yemsã rẽn kɩ tɩ b yãk mu yʋlg sẽn ta kobsi sẽn yaa 25 kilo boto bala ne 5 millions n yetɩ bao kõdmã bi-taasã tɩ b reeg n ges b no-loeerã yelle tɩ dũniyã woto tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna kẽesd no-loeerã pʋga n yiisdã pʋg ne laafɩ la Wẽnna kõda yel-sõmdã pʋgẽ Wẽnna kɩ tɩ d zoe taab nimbãanega neb nins Wẽnnaam sẽn yols b rãmbã fãa b tẽe neb nins b sẽn ka sõaba yelle tɩ Wẽnnaam me na sõng bãmba dũni zakã pʋga la alkiyom zakã pʋgẽ, inchallah. Tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka, pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, tɩɩga Wẽnnaam wakat fãa gilli. Wẽnnaam pẽk loogr poore kota pʋsg la tɩgr kõt nabiyaamã ne a zak rãmba la sahabse la neb fãa gilli sẽn yaa maan neer soaba na n dɩk nabiyaamã vũunã tɩ tã n dĩm daoor raare ninga mabisa fãa gill sallem kot tɩlgre la yel-sog la albark n kõt fãa gilli tɩ rũndã raara y sũyã noomã wʋsgo ned mabi wagla n yaa d karen-saam dãmba n wa n na n kaa tõndo ne no-loeerã sababu la b wa n kaaga tõndo, b wa n kaa tõnd b ka kaa tõnd zaalem ye, b wa n kaaga tõndo n kõ tõnd kũun bɛd-bɛda tɩ b wa n kõ tõnd mui, b leb n kõ tõnd ligri, b kõ tõnd mui n ta saka kobsi ne ligdi sẽn ta 5 million tɩ tõnd deege n sõngd mensa no-loeerã wɛɛngẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wogl b karen-saam-dãmbã yõ la Wẽnnaam wogl b fãa gilli, Wẽnnaam baas b fãa gill albarke tɩ yaa d mabi wagle karen-saam kãsenga Ines Kãna zoe bãmb n yɩ sababa la kũunã sẽn wa wa tɩ d maan b doos hal sõma b ka be ka ye la wallasi d maan b la doose d pãng tõog tɛka d bas b la ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n yao tɩ d seke kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dɩk b tags sõnga b ania sõnga n tɩ b alkiyam daare kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas b paoongo d mabiis la nins me sẽn maana pʋ-peelem dee kũunã n wa taas tõnd ne pʋ-peelmã d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wogl bãmb yõ Wẽnnaam maan b albarke b zak rãmb gill fãa ne b tʋʋm gill fãa gilli Wẽnnaam maan albarke. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. La chaîne de la guidance vous souhaite un bon mois de Ramadan. Tɩ yaa wotone n ket n tar tõkre ne sõng naab mugsa sõngra sã ne fondation kanisa n dɩk n tɩ taasa moasã na tʋg n paama sã yẽ ne mugsa koeese la ket yaa tʋmd n taasa yiiba la sã ne Sãnfo la Abdulgani Sãnfo micro. Bãmb yolla wa Diana Usman. Bismillah rahman rahim. Pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, Wẽnnaam yaa yembre bũmb ka be n tõe n dɩka meng n ges ne Wẽnnaam ye yiib soaba kota pʋsg la tɩɩg n kõt zug soaba ne a zak rãmba la a sahabse la ned wall fãa gilli sẽn na n tõe Wẽnnaam dĩinã tɩ tã dĩndor raare. Tɩ d pʋʋsda mabiisã bark wʋsgo ne b sẽn wa n wa maan tõnd bũmb la ning rũndã wã tɩ b wa n kaaga tõndo kaagrã logr poore b zẽka kũuni yaa kũun bɛd-bɛd a yiibu n taas tõndo tɩ Wẽnnaam naana kiisa tɩ yaa kiis piila a yiibu la kiiga yembra la Wẽnnaam wa n zɩsg yɩɩda tɩ d mabiisã me tags ki-kãngã tɩ ki-kãng yaa zɩsgo n wa n na n kaa tõndo n tũ ne kiiga sababo tɩ b na n kõ tõnd kũuni tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dɩk yel-sõm bɛd-bɛda n taas nin-bãmb dẽmba tɩ Wẽnnaam wogl b yõore Wẽnnaam baas b bas neere. Tɩ bãmb meeme tɩ kũunã sẽn kõ wã ka ka a yembr ye la sẽn wa yaa soab fãa gilli bãmb kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas b paoongo Wẽnnaam zẽk b dargɛ Wẽnnaam kɩt b poore bɩ Wẽnnaam kõ b tɩ yɩɩga woto tɩ b ket n sõngde inchallah. Tɩ pʋʋsda bark wʋsgo leb n paasre b leb n tẽega tõnda Musa yelle tɩ wãnkat fãa b sã n tar prɛs rãmba b boonda tõndo tɩ tõnd wat n naagre n kelgre tɩ asɩd yaa nafa wʋsgo n leb n pʋʋsb la barka leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩ leb n lok b bãngr n paase tɩ b ket n naf ne tõndo inchallah. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. La chaîne de la guidance vous souhaite un bon mois de Ramadan. Cheikh Ziba e kiba yan tɩ ka zĩ-kãngã wotone. F ba kiba da yiisame. Ya wotone yel ka be dẽnd d na n pʋʋsã n bar kʋsgo tɩ Ramadan kiba yame kell n yaa Ramadan saasã pʋga la yam tɩ n paama na mikame tɩ yaa wat sẽn yeela Alaji Inusa Kanazoe fondation sẽn vigl tɩ boond tɩ fondation Kanisa d yãame tɩ Ramadan sẽn sɩnga tɛka kũunã sɩd yalem wʋsgo sẽn na n ka tõe n togs kaar n nanan mengã sẽn pa naage na mikame tɩ tõnd mengã reportage rãmbã pʋʋsg d sẽn na n yiisi la d sẽn zee n yiisa d sãn gese wala sul bɛd-bɛda communauté musulmane mouvement sunnite bãmb dag n paama kũunã AMB serfi tɩ janiya d yãmb tɩ bãmb fãa paama kũun bɛd-bɛda sẽn yaa mu-yondo la sẽn yaa sika yondo la bãmb zẽng sẽn ka bãmba gesame tɩ wa ne minsem me sẽn sɩd be nimbãanã pʋgẽ wala log tɩ yiya tɩ sãn gesa yalgdo sã n ges wala sibra daara kẽnda sẽn zĩnd zĩig ninsba wa yalgdo d na n gesame tɩ prison rãmba yiiba mako ne prison de haute sécurité kũunã kẽnga zĩ bãmb fãa gilli n tʋrg ne sul ninga sẽn boond tɩ association islamique pour l'assistance aux détenus IPAD bãmb me sẽn lʋɩ sʋka tɩ kũunã na n yɩ fondation Kanisa nug n kẽng prison rãmba yiiba tɩ sã n gesa yalg loogr poore wala log tɩ yiya wɛɛngẽ pédiatrie Charles de Gaulle la hôpital la sẽn dɩk n kõ tẽn-gãnego hôpital la bogdgo fãa gil ka yaa sẽn paam kũun bɛd-bɛda yẽ loogr poore na mikame tɩ wala d mabiisã sola tɩ yika tɩ yaa mugsa wala põeba sẽn tar sula wã yaa lislaamã leb n paas ne wala zomsã sula wã fãa gil ka pi reega kũunã wotone tɩ zĩigã tab na n ket n na n paame dẽnd yaa tʋʋmde sẽn yaa yalem wʋsgo tɩ na wa ne ko-zug sẽn na n yetɩ bõe mim tɩ Wẽnnaam sã n lok ãdem-biiga a sõm n bãngame tɩ ad arzɛka ka yẽ soe arzɛka yaa Wẽnnaam so la fo sã tõrg n ka rɩk n maan arzɛka soaala sẽn dat bũmb ninga wã fo na n wa tɩ lekame kɔa fo sã n maan arzɛka soaala me yetɩ fo maan bũmb ninga wã me Wẽnnaam sakr poore fo me na n paam sãane wala kũum kãsenga inchallah dẽnde wakata yẽ kell n saa woto Alaji Absalam yõgemda noore d ka mi b sãn da rat n goma bũmbu wala wakata yẽ saa woto d ka mi yam dat n goma gomda bɩ yãmb mimba tɩ Ghanim arzaka sã n wa sigi tõnd na n tʋma tʋʋm bɛda inchallah dẽnd d na n pʋʋsa yãmb fãa gil kɛpɩ bark wʋsgo zĩnd n ges tõnd n tog n tãaga a saaba woto Cheikh Mohamed Zibar pʋʋsa yãmb barka Cheikh Absalam Tẽn Beoor pʋʋsa yãmb barka d na n pʋʋsa d mabiisã sẽn yaa club des auditeurs et téléspectateurs de la radio télévision Al Houda masĩnã moã tɩ pʋʋsa Abdourahmane Bande Abdoulalim Zongo Mahmoud Wedraogo Amadou Sane mam menga la Abdougani Sãafo sẽn kelgd tõnd radio zuga na n leb kõ tab sɛk be Wẽnnaam sakr poore leb n kẽng ne émission Ramadan sasa wa taoore haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إني.